Feasgar math dhut agus fàilte ort dhan leasan seo. An-diugh, bidh sinn a' bruidhinn air fàisneachd Ithlinne. Fàisneachd glè chudromach agus ainmeil anns an Witcher. Good afternoon. Welcome to this lesson. Today we're going to be talking a bit about the prophecy of Ithlinne. And this is a really important part of the Witcher world. This prophecy is in the background of most big events that happen in the storyline. So to understand a bit more of what you see in the Netflix series, or why certain parts of the story are the way they are in the game, or to understand the books a bit better, the books explain it all really, really well. This is always working in the background. So this video is going to share a bit of information that'll help you understand the world a bit more. Help you understand Nilfgaard really well. Glè mhath. So, as with the other videos in this series, this is the last one, I'm afraid. Last one for now. For now. This is the intermediate version. There are two versions. This is intermediate. I also made a foundational version that's a bit more straightforward, a bit simpler. So if you're looking for something like that, if you're still early in your Gaelic journey or just looking for something a bit more straightforward, there's a link popping up here right on your screen. Yes! I finally pointed to the right side. It only took me how many videos? Yes. Glè mhath, let's jump right into Ithlinne's prophecy here. Fàisneachd Ithlinne. Seo fàisneachd Ithlinne. Fàisneachd Ithlinne. Ok, glè mhath. Cò Ithlinne? Cò i? Cò a th' ann an Ithlinne? Ithlinne. Cò ise? Seo Ithlinne, ban-draoidh san t-seann aimsir. Ban-draoidh. Glè mhath. Ban-draoidh san t-seann aimsir. Sin ceart. San t-seann aimsir. Rinn. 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 Rinn i, rinn Ithlinne, rinn i fàisneachd. Fàisneachd mhòr. Fàisneachd cudromach agus ainmeil. Cudromach, cudromach. Cudromach. Cudromach is ainmeil, ainmeil. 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 Tha an fhàisneachd seo ainmeil is cudromach anns an Witcher. Agus rinn a' bhan-draoidh Ithlinne i san t-seann aimsir. Glè mhath. Seo seann fhàisneachd. Seann fhàisneachd. Seann fhàisneachd a tha cudromach is ainmeil. Glè mhath. Glè mhath, ma-thà. Ok, fàisneachd Ithlinne. Fàisneachd Ithlinne. Glè mhath. Sin e. Ok, ma-thà. Worst. Nì sinn beagan glanaidh. Tha. Àm. Glè mhath. Sin nas fheàrr. Sin nas fheàrr. Àm. Àm. Ok, ma-thà. Glè mhath. Och. Tha an A sin caran grod, caran gòrach. Glè mhath, sin e. Sin e. Seo fàisneachd Ithlinne. Seann fhàisneachd a rinn i, a' bhanrigh Ithlinne, san t-seann aimsir. Agus tha i cudromach is ainmeil anns an Witcher. Glè mhath, so seo pàirt a h-aon, pàirt a h-aon. Tha àm nan claidheamhan is nan tuaghan a' tighinn. A' tighinn. Ù, tha àm nan claidheamhan is nan tuaghan a' tighinn. Is nan claidheamhan, sin swords, tuaghan. Nan. Glè mhath. Tha àm nan claidheamhan is nan tuaghan a' tighinn. Tha e a' tighinn. Ò, tha. Tha e a' tighinn. Àm nan claidheamhan is nan tuaghan. Glè mhath. Ok, ma-thà. So, claidheamhan. Feumaidh sinn claidheamhan. Claidheamhan stàilinn, 's dòcha. Is claidheamh airgid. Glè mhath. Seo claidheamhan. Àm nan claidheamhan. Àm nan claidheamhan. Sin e, àm nan claidheamhan. Is nan tuaghan cuideachd. Tuagh. Glè mhath. Seo àm nan claidheamhan is nan tuaghan. Agus tha e a' tighinn. Sin eagalach. Sin eagalach. Tha fàisneachd Ithlinne caran eagalach. Aye. Àm nan claidheamhan is nan tuaghan, you know, ugh. Chan eil sin cho math. Chan eil, chan eil. Chan eil. Ok, ma-thà. So, pàirt a h-aon, tha àm nan claidheamhan is nan tuaghan a' tighinn. Ok. Àm nan claidheamhan is nan tuaghan. Well, tha sin a' samhlachadh. Tha an loidhne seo, loidhne, tha an loidhne, tha an loidhne, tha an loidhne seo, tha pàirt a h-aon a' samhlachadh, tha e a' samhlachadh, tha e a' samhlachadh cogadh, cogadh is sabaid, sabaid glè mhòr. Cogadh glè mhòr. Cogadh. Cogadh. Aye. Sin pàirt a h-aon. Tha pàirt a h-aon a' samhlachadh cogadh glè mhòr. Agus anns an Witcher, tha cogadh glè mhòr ann. Tha àm nan claidheamhan is nan tuaghan ann. Chan eil e a' tighinn, tha e air tighinn. Tha e air tighinn. Tha e air tighinn. Anns an Witcher, anns an Witcher, tha àm nan claidheamhan is nan tuaghan air tighinn. Chan eil e a' tighinn, tha e ann. Tha cogadh, cogadh glè mhòr ann eadar Nilfgaard agus a h-uile duine eile. Aye. Mar sin, tha pàirt a h-aon, tha e ceart. Tha e ceart. 'S ann ceart a tha e. 'S ann ceart a tha pàirt a h-aon. Uch, Agus eagalach cuideachd. Eagalach. Ok, ma-thà. Pàirt a h-aon. Hi. Sin feur. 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 'S feur sin. 'S feur sin. Tha pàirt a h-aon, pàirt a h-aon feur. Ò, tha, ò, tha e feur. Agus sin eagalach. 'S ann feur a tha pàirt a h-aon, agus 's ann eagalach a tha sin. Gu math, gu math eagalach. Gu math, gu math eagalach. Ok, ma-thà, so seo pàirt a h-aon, pàirt a dhà a-nis. Pàirt a dhà. Thig crìoch, thig crìoch air an t-saoghal le sneachd is deigh. Ù, eagalach. Uill, saoghal. Seo saoghal. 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 Seo an saoghal. The world. Ù. Ann am pàirt a dhà, thig crìoch. Crìoch. Thig crìoch air an t-saoghal. Ù, sin eagalach cuideachd. Tha fàisneachd Ithlinne grod is eagalach. 'S ann eagalach is grod a tha e. A tha e. Ù, murt. Ù, obh, obh. Thig crìoch air an t-saoghal. Crìoch air an t-saoghal le sneachd is deigh. Sneachd? Ù, 's toil leam, 's toil leam an sneachd gu mòr. Yeah. Glè mhath, is deigh, deigh. Tha deigh ceart gu leòr. Tha e cunnartach, gu math, gu math cunnartach. Ò, tha e cunnartach. Seo deigh. Deigh, ice cubes. Glè mhath. Glè mhath. Ò! Feumaidh sinn beagan sneachda cuideachd. Aye, beagan sneachda. Ò, cho brèagha. Tha fàisneachd Ithlinne eagalach. Tha e eagalach, ach tha dealbhan brèagha ann cuideachd. Tha dealbhan brèagha air a' bhòrd. Glè mhath. Glè mhath. Thig crìoch air an t-saoghal le sneachd is deigh. Ù, sin caran eagalach cuideachd. Aye, aye. Agus tha pàirt a dhà, tha loidhne, loidhne a dhà a' samhlachadh, tha seo a' samhlachadh aimsir uabhasach fuar. Aimsir a tha uabhasach fuar. Aye. Mar Ice Age. Agus tha sin eagalach cuideachd. Aye, ugh, ugh. Agus chan eil, chan eil sin fìor. Chan eil Ice Age air tighinn anns an Witcher, ach tha an aimsir, you know, tha e nas fhuaire. Nas fhuaire. Tha e nas fhuaire. Nas fhuaire. Tha an aimsir anns an Witcher nas fhuaire. Nas fhuaire. Ò, chan eil mi ag iarraidh dearg, na bi gòrach. Na bi gòrach, tha mi ag iarraidh dubh, peann dubh. Glè mhath. Nas fhuaire. nas ùire. Anns an Witcher, tha an t-sìde a' fàs nas ùire. Agus mar sin, tha an aimsir a' fàs glè fhuar, uabhasach fuar. Chan eil Ice Age air tighinn, ach tha an aimsir, tha an t-sìde nas ùire. Agus mar sin, well, chan eil pàirt a dhà ceàrr. Chan eil e ceàrr. Chan eil Ithlinne ceàrr. Chan eil. Chan eil. Oir beag air bheag, beag air bheag, tha an aimsir anns an Witcher a' fàs nas ùire, nas ùire, nas ùire, nas ùire, nas ùire. Aye. Glè mhath. Chan eil pàirt a dhà fìor. Chan ann fìor a tha e, ach chan eil e ceàrr. Chan eil e ceàrr. It's not incorrect. It's not wrong. Ok, ma-thà, glè mhath, so seo pàirt a dhà. Thig crìoch air an t-saoghal le sneachd 's deigh. Sin caran eagalach. Agus seo pàirt a trì. Agus tha pàirt a trì, you know, pàirt a trì beagan nas sunndaiche. Nas sunndaiche. Nas sunndaiche. Tha pàirt a trì nas sunndaiche. Tha e nas sunndaiche. Mòran taing. Tha mi ag iarraidh pàirt a tha nas sunndaiche. Tha pàirt a h-aon agus pàirt a dhà, tha, you know, 's ann eagalach a tha iad. Tha iad eagalach is trom. Oh, trom. They're heavy. Yeah. Ach pàirt a trì, tha pàirt a trì, you know, beagan nas sunndaiche. Beagan, beagan. Well, thig ùrachadh air an t-saoghal, an t-saoghal, leis a' ghrian ùr 's an sìol a chaidh a chur. Oh, inntinneach. Ùrachadh. Thig ùrachadh air an t-saoghal leis a' ghrian ùr. Grian. Grian. Leis a' ghrian ùr, grian, agus 's e grian òir samhla Nilfgaard. Aha, inntinneach, inntinneach. Thig ùrachadh air an t-saoghal leis a' ghrian ùr. 'S an sìol. Sìol, sin seed. Sìol. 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 Oh. Eva. Seo sìol. An sìol. An sìol. Leis a' ghrian ùr 's an sìol, an sìol, a chaidh a chur. A' cur. A' cur sìol. Planting a seed. Okay. Okay, tha pàirt a trì, beagan nas sunndaiche. Ùrachadh air an t-saoghal. Glè mhath. Glè mhath, ok, ma-thà. Agus tha pàirt a trì, tha e a' samhlachadh saoghal ùr. Cultar ùr. Saoghal ùr. Saoghal ùr. Saoghal ùr. Beatha ùr. Saoghal ùr. Beatha ùr. Aye. Tha pàirt a trì a' samhlachadh saoghal ùr. Agus beatha ùr. Ò, nach math sin. Whew. Pàirt a h-aon is pàirt a dhà, cogadh agus Ice Age agus pàirt a trì, saoghal ùr, beatha ùr. Glè mhath. Seo fàisneachd Ithlinne. An fhàisneachd mhòr a rinn Bandraoi Ithlinne san t-seann aimsir. Glè mhath. Agus tha fàisneachd Ithlinne mu dheidhinn Tha fàisneachd Ithlinne mu dheidhinn crìoch an t-saoghail, the end of the world, crìoch an t-saoghail, agus cogadh, agus saoghal ùr, is beatha ùr. Cuideachd. Aye. Glè mhath, ma-thà, glè mhath. Oh, but that's not the end of it. Okay, ma-thà. The white flame dancing on the graves of my enemies and all that fancy title, and he looks like that. Glè mhath. Oh. Glè mhath. Oh. Well, he did look a bit more beastly at one point. An t-Ìmpire Nilfgaardach. An t-Ìmpire Nilfgaardach. The An t-Ìmpire. Seo an t-Ìmpire. Glè mhath. Glè mhath. All right. Seo an t-Ìmpire Nilfgaardach. Agus tha e cinnteach. Tha an t-Ìmpire Nilfgaardach cinnteach. Tha e cinnteach. Tha e cinnteach. Tha an t-Ìmpire Nilfgaardach cinnteach. Cinnteach gu bheil Gu bheil, gu bheil. Glè mhath. Tha an t-Ìmpire Nilfgaardach cinnteach. Tha e cinnteach gu bheil fàisneachd Ithlinne, gu bheil an fhàisneachd mu dheidhinn Ciri. Ò, tha e cinnteach. Tha e cinnteach. Cinnteach! Fàisneachd Ithlinne? Ò, tha e mu dheidhinn Ciri. 'S ann mu dheidhinn Ciri a tha e. Ò, gu dearbh. Ò, gu dearbh. Ok. Ok. Glè mhath. Agus mar sin, tha e a' sireadh. Tha e a' sireadh Siri. Tha e a' sireadh Siri. Bana-phrionnsa Chintra. Tha e ga sireadh. Tha an t-Ìmpire Nilfgaardach ga sireadh. Oir tha e cinnteach gu bheil fàisneachd Ithlinne mu dheidhinn Siri. Ah, ok, ma-thà. Ok, ma-thà. Uill. Agus tha an t-Ìmpire Nilfgaardach, tha e cinnteach. Tha e cinnteach gu bheil an ciall anns an fhàisneachd, ann am fàisneachd Ithlinne. Tha e cinnteach gu bheil an ciall a' samhlachadh clann. Clann. Clann Siri. Quick timeout. Ciri's still really young. She doesn't have kids, but it's her future kids. Glè mhath. Quick timeout. We just gotta be clear here. Tha an t-Ìmpire Nilfgaardach cinnteach gu bheil an ciall a' samhlachadh clann Siri. Thig ùrachadh air an t-saoghal le clann Siri. Agus leis a' ghrian ùr. Aha, ok. Inntinneach, inntinneach. Ach tha an t-Ìmpire Nilfgaardach cinnteach. Ò, tha e cinnteach gu bheil fàisneachd Ithlinne mu dheidhinn Siri agus mu dheidhinn clann Siri cuideachd. Ok, ma-thà. Agus tha e cinnteach gun urrainn dhaibh, tha e cinnteach gun urrainn dhaibh Tha e cinnteach. Tha e cinnteach gun urrainn dhaibh Tha e cinnteach gun urrainn dhaibh an saoghal a shàbhaladh. Ann am fàisneachd Ithlinne, tha Ithlinne ag ràdh gun tig crìoch air an t-saoghal le sneachd is deigh. Ach tha an t-Ìmpire Nilfgaardach cinnteach gun urrainn dhaibh, esan agus Ciri, gun urrainn dhaibh an saoghal a shàbhaladh. Inntinneach. Inntinneach. Agus tha e cinnteach, tha an t-Ìmpire Nilfgaardach cinnteach gu bheil an t-sìol anns an fhàisneachd, gu bheil an t-sìol a' samhlachadh clann Ciri. Mar sin, tha e ag iarraidh a pòsadh. Tha e ag iarraidh a pòsadh. Ag iarraidh a pòsadh. Tha i ag iarraidh a pòsadh. Tha an t-ìmpire Nilfgaardach ag iarraidh a pòsadh. Tha e ag iarraidh Ciri a phòsadh. Oir tha e cinnteach gu bheil fàisneachd Ithlinne mu dheidhinn Ciri. Tha e cinnteach gu bheil i mu dheidhinn Ciri agus clann Ciri cuideachd. Agus tha an t-ìmpire Nilfgaardach cinnteach gun urrainn dhaibh an saoghal a shàbhaladh. Mar sin, tha e ga sireadh. Tha e ga sireadh. Oir tha e ag iarraidh a pòsadh. Ah, sin e. Tha Nilfgaard ag iarraidh Ciri, oir tha an t-ìmpire ag iarraidh a pòsadh. Glè mhath.